Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Apa kabar semuanya? Hari ini kita sambung perbincangan kita pada ayat 80 daripada surah Al-Baqarah. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, Bismillahirrahmanirrahim. Wa qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'dudah. Qul attakhaztum 'indallahi 'ahda falan yukhlifallahu 'ahdah am taquluna 'alallahi ma la ta'lamun. Kaum Bani Israel menyatakan bahwa mereka tidak akan masuk neraka kecuali hanya sebentar sahaja, kecuali hanya beberapa hari sahaja. Selepas itu orang-orang yang bersama Nabi Muhammad, termasuk juga Nabi Muhammad sendiri, yang akan menggantikan mereka memasuki neraka. Maka Rasulullah SAW diperintahkan untuk menjawab, wahai Bani Israel, adakah kamu sudah ada perjanjian dengan Allah bahwa kamu hanya masuk neraka sebentar sahaja? Atau kamu ini hanya mengada-ngada berkata sesuatu yang tanpa dasar? Tuan-tuan, puan-puan sekalian, bahwa sebab daripada turunnya ayat ini diriwayatkan oleh Ikrimah bahwa pada suatu masa Rasulullah SAW pernah diajak berdebate oleh sekumpulan orang Yahudi atau Bani Israel. Bani Israel berdebate dengan Rasulullah berkenaan siapakah orang yang akan selamat dan siapakah orang yang akan menghuni neraka. Maka kaum Yahudi menyatakan bahwa kalaulah mereka nanti yang akan masuk neraka, maka mereka hanya masuk neraka selama 40 hari sahaja. Ini berdasar datuk moyang mereka yang pernah menyembah lembu betina semasa Nabi Musa tengah bertapa di Bukit Tur Sinai. Maka kaum Yahudi menyatakan selepas mereka berada di neraka 40 hari, maka kamu dan para pengikut kamu yang akan menggantikan kami, kaum Yahudi, kamu menggantikan kami di neraka selama-lamanya. Maka saat itu Rasulullah SAW memegang salah satu kepala daripada kaum Yahudi sambil menyatakan bahwa, wahai kaum Yahudi, kamulah yang akan kekal di dalamnya dan tiada orang yang akan menggantikanmu. Maka turunlah ayat 80 daripada surat Al-Baqarah. Ada satu riwayat hadis daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Semasa pembebasan kota Khaybar, Rasulullah SAW diberi hadiah berupa hidangan daging kambing yang sudah diracun oleh kaum Yahudi tempatan. Maka Rasulullah SAW berkata kepada kaum Yahudi tempatan tersebut, wahai kaum Yahudi, kumpullah di sini. Kemudian Rasulullah SAW bertanya kepada salah seorang Yahudi tersebut, wahai Yahudi, siapakah bapa kamu? Maka Yahudi ini menjawab, bapa aku si Fulan. Maka Rasulullah SAW bersabda, bohong kamu. Bapa kamu bukan si Fulan, tapi si Anu. Maka kaum Yahudi agak kehairanan. Bagaimana engkau tahu? Benar engkau. Baik betul engkau. Maka Rasulullah SAW bersabda, wahai Yahudi,
adakah engkau akan jujur jika aku tanya? Maka orang Yahudi tersebut menjawab, ya, wahai Abul Qasim, ya, karena jika kami bohong, engkau akan tahu bohongnya kami seperti kebohongan kami akan bapa kami. Maka Rasulullah SAW bertanya, siapa ahli neraka? Yahudi menjawab, kami yang akan menjadi ahli neraka, tapi kami hanya sebentar sahaja. Kemudian kamu, Muhammad, dan sahabatmu yang akan menggantikan kami. Begitu jawaban yang begitu berani daripada kaum Yahudi tersebut. Maka Rasulullah SAW menjawab, berani betul engkau berkata seperti itu. Demi Allah, kami tidak akan menggantikanmu di neraka. Rasulullah bertanya lagi, adakah kamu akan jujur jika aku tanya sekali lagi? Yahudi pun menjawab, ya, wahai Abul Qasim. Adakah kamu letak racun pada daging kambing yang engkau hidangkan kepada kami? Maka orang Yahudi menjawab, ya, kami telah meletakkan racun di dalamnya. Kami tak boleh berbohong lagi. Maka Nabi pun bertanya, apa tujuan kamu memberi racun pada makanan untuk kami? Yahudi menjawab, kami maukan jika engkau pembohong, kami boleh berehat dengan kematianmu. Namun jika engkau seorang nabi, engkau akan selamat, ianya tiada mudarat, dan engkau tahu bahwa ianya sudah kami beri racun. Hadis riwayat Bukhari, juga Imam Ahmad dan Imam Nasa'i. Sekian, begitulah orang Yahudi begitu degil, begitu keras kepala, tidak mau beriman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam. Ingat, hidup berkah dengan Al-Quran. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.